Hey kids, nice to eat you. Oh, wait, wait, wait. Oh, oh, oh. So, I got here. Do you need it? Here. And guess who's here? My cutie pie pookie chicken little cutie pie my BBG. So kitty. This is little pirate little gibbets in there. So cute. Say bye pookie little cutie bear. There's a stinky bear. Oh pookie little cutie pie. It's BB. Pookie. Pookie bear. Pookie bear. Hey. Pookie bear BBG. Oh, la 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 la